Hello friend, welcome to my YouTube channel. Pini neli nanglitum aphan nangthanji alam abangke kosonsi YouTube channel nanglitum verification po. YouTube channel ke dolo sitame kosonsi ilitum verification kori nangpo, laso alam aputhak si neli nanglitum aphan pini nangthanpo. Lasi nanglitum jongsi neli channel subscribe klemkle pulote subscribe iktha lapen non neli laso video nanglitum like nangpi iktha lapen nanglitum one share nangkori pitha. Lasi nanglitum non laso video nanglang iknon, neli nangpaklangpo. Kosonsi non YouTube channel verification po, laso alam aputhak nanglitum aphan nangthanpo. Nanglitum first Chrome along click iknon. Nanglitum Chrome along click det aphi lo pulo tangte nanglitum search along click non. Search along nanglitum www.youtube.com pu nanglitum tok nangpo. youtube.com tok det aphi pulo tangte nanglitum ladak desktop site van nangpo. Lasi non kosonsi desktop site vanji ma nanglitum nanglangdun iknon. Desktop site along click det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak profile doji photo kedotang, laso adim alongsi nanglitum click nangpo. Ladak click det aphi lo pulo tangte nanglitum your channel pu along nanglitum click nangpo. Nanglitum your channel pu along click det aphi lo pulo tangte aro dak got it pu along click nangpo. Ladak click det aphi lo pulo tangte nanglitum customize channel pu nanglitum doji, ladak click dun nangpo. Ladak click det aphi lo pulo tangte nanglitum setting along click nangpo. Setting along nanglitum click det aphi pulo tangte account setting along nanglitum click nangpo. Account setting along nanglitum click det aphi lo pulo tangte, ladak click det aphi lo pulo tangte nanglitum account along click nangpo. Account along nanglitum click det aphi lo pulo tangte nanglitum dak channel status and feature pu nanglitum click nangpo. Ladak click det aphi lo pulo tangte nanglitum verified pu nangcheklangpo. Ladak verified pu along nanglitum click nangpo. Verified pu along nanglitum click det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak select your country pu doji, nanglitum country select nangpo. Nanglitum country select det aphi lo pulo tangte nanglitum text me the verification on code pu nanglitum doji. Verification code pu along nanglitum click det aphi pulo tangte nanglitum ladak nanglitum a-phone number chipi nangji, ladak nanglitum phone number chipi det aphi lo pulo tangte nanglitum submit nangpo. Submit along click det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak verification code nanglitum aphan type nangji, latum ladak nanglitum verification code type nangji. Lasi mo pen nanglitum phone number kachipi tanglo, lasi nanglitum aphan non ladak verification code nang-sendpo. Lasi laso verification code si nanglitum ladak type nangpo. Lasi non verification code type nang. Nanglitum ladak verification code type det aphi lo pulo tangte nanglitum submit along click nangpo. Submit along nanglitum click det aphi lo pulo tangte nanglitum ladak continue pu along nanglitum click nangpo. Continue pu along nanglitum click det aphi lo pulo tangte verified. Nanglitum theklonglo non verified etlo laso YouTube channel. Lasi kosonsi nanglitum YouTube channel verification kori nangji ma, la neli channel, neli video non nanglitum kadokave ta theklonglo, laso atengsi nanglitum kadokave ta selam nangpo. Lasi kadokave aphanta laso video nanglangdun apor chipi apot kardom. Lapen nanglitum jongsi laso video kelang mesen lapen nanglitum ning dokhak pulo tangte one like lapen nanglitum one share kori tha. Lapen nanglitum jongsi kopine bujije dolang pulo tangte nanglitum comment section along vangnon, neli hadak nang reply po. Please nanglitum kachinghon pen laso video one like nangpi tha lapen one share kori tha lapen nanglitum ajirpo ajirpi aphan sitame nang share pi tha lapen nanglitum laso a-channel nang subscribe pivek tha. Lasi pini ke la-ansi.